Tekneleri taşımak sizin düşündüğünüz kadar kolay olmayabilir. Mesela bu arkamda gördüğünüz videoda arkadaşın teknesi arabasının üstünden uçmuş fren yaptığı anda. Onun için tehlikeli bir durum. Başka bir videoya geçtiğimiz zaman ise burada da yine tekneyi doğru düzgün yükleyememişler ve doğru düzgün yüklenmediği zaman da ne oluyor? Tekne dengesini bulamıyor ve eğiliyor, yine düşme riskiyle karşılaşıyor. Şimdi bu videoya geçtiğimiz zaman ise yeniden aynı hata, tekne düzgün yerleştirilememiş ve düzgün yerleştirilmemesinden dolayı da tekne ne olmuş? Sonunda devriliyor. Onun için siz olun, teknenizi emin ellere taşıtın.